Kan si taktak ahcun hi tluk luammam an kan ti, hi tluk mama an kan serhsalh i kanmah kan miphun vialte kum 70 chung an kan serhsat cu hei chia rih u law amah Kawl lila hitin a tuahmi hna hi hi tluk hlen ni hi tluk duh pawk ka tha ko tiah vawlei cungah hei au len khakha ka that hna lo ka nawng hna lo ka bawmh hna hei ti hi vialte inn lo an kan khangh piak i hi lalte bom an kan thlak piak i hi vialte an kan thah an kan nawn ko na hmuh ko mi ah na va ṭih kha ca chia rih kha vialte an kan hlen cuahmah mi cungah i anmah Kawl lila nih an kan hlen ti an duh lo i nihin ni he hriam an tlai dih ve. Ai thawh i amah le mah tamara ka si ai ti than mi ah hi kan i Kawlram cu cheukhat minung hna cu an hlen khawh hna i atu ah ASEAN a hleng kho ti lo. Europe ram a hleng kho lo. Ni ni ah ai tel lengmang nak pi meeting ah nang cu mi na si lo caah na miphun na hlen caah na tuahsermi a ṭha lo caah te atu meeting ma in kai tel duh lo khi. Vawlei khuazapi ah daw meeting an kai tel duh lomi kha vun ruat tuah ningzak taktak khi si cu. Ai ai um rih an ti. Thil nangmah kuta i min na rak thutmi ka ram hi ka remh lai tiah phun nga bia na kammi kha va tuah ta an ti. Mah ahcun hlen khawhmi ah nai tel maw? Siloin na ṭih tuk i dah amah lei ah dah nai tel? Hi pahnih lawng um kan miphun ah. Hlen khawhmi ah kan i tel si ahcun hlen khawhmi ah kan i tel si ahcun kan thluak maw kan zei maw kan khuaruahnak a tlamtlin lo bia a si lai. Ti nai tel ah khan cun zeiti awk ṭha la? Na ralchiat cang i na ṭih cang ahcun ṭih hlah ti awk nih le ṭha lo. Amah belte, amah belte fah sak ti hi ca kan neih ding si. Thinhunnak timi ca kan neih. Atu hi kan miphun ah dawh kan thinhun cu. Kan biaknak an kan tuahto kan thinhun cu. Kan ram a tuahto ning ah dawh kan thinhun cu. Mah ca cu atu nai kan pastor chim bantuk khan hi dothlennak hi a thiangmi dothlennak tayato sipue kan ti. Tayato sipue kan ti. Mah cun lung kan dongh sual lai ti hi phan um ko. Atu ral atu cuahmah mi hmanh kan lung dong lo. Ralram ah atu kan kal lai, kan i kap lai, a herh cu kan thi lai ti ko mi hmanh kan lungdong lo mi ah nang a kam lei a lungdong mi kha cu khuaruahhar na si hnga. Atu nai ka chim bantukin sang le veng upa maw, mino upa maw, biaknak lei upa maw, NGO maw, INGO a zei bantuk group ah an i thim i lungdongh a mangmi cu khuaruahhar an si ko. Akasa lei zong ah maw zei poah ah maw kan miphun hi zoh tuah u sih. Kan rak kan miphun aa sem ka in Taluk ram kan rak ral kan ti tlangbo in kan kal lam kan kal lengmang i kan ram kan hlawt i atu cu khi America kan tap. Mah khin ka zei kan tlik rih lai ti cu ka hei thei kho ti lo la maw? Mah ca cun zei kan ti hnga? A ṭih lomi kan um i a duh lomi kan um i kan ṭih fawn lo i kan duh fawn lo i kan thi lai ti kan i hngalh ko i heh chiat kan doh cuahmah cungah hin rak doh ve tuah. Rak doh ve tuah. Na umnak tein rak doh ve tuah. Atu Hakha ummi nan si ah, Falam ummi nan si ah, Rangoon ummi nan si ah, anmah uknak tang i a ummi nan si ah rak doh ve. A chung na doh khawh, aa naih te na doh khawh. A bawmh lei tu kha ma tang lai ci. I thei than thiamthiam si. Aho nih na thei si, nangmah te nai thei. Hi ralhrang hi ka doh doh ma si, ka bawmh doh ti cu nangmah te nai thei. Na nunnak ah a lang, ne pekchanhnak ah a lang. Hawi nih an i thei lo man ah nangmah te nai thei. I hleng hlah. Hlen khawh si lo. Atu lio hi u le nau hna, nangmah le keimah lawng kan si lo. Kan pawngkam ram in atu vawlei ah hin Iran in siseh, America siseh, atu Israel.